Аԥсны заатәи ахада Александр Анқәаб Израшҟа депутат кандидатс иқәыргылара ареспублика ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аруадаҩуеит ҳаԥхьаҟа ҳәа изыԥхьаӡоз аибашьра аветеранцәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи амитинг мҩаԥыргеит Аҟәа. Мы в очередной раз в преддверии определенных наших социальных, в общем-то, и политических моментов. Сейчас у нас основной момент – это выборы в парламент, Народное собрание Абхазии. Как вы знаете, очень много кандидатов. Есть мнение у разных людей разное, безусловно, так, в общем-то, и должно быть. Но здесь выдвигается депутатом и экс-президент Абхазии Александр Золотинский Анқваб. Определенная часть ветеранов войны имеют свое отношение, безусловно, к нему. Есть инициативная группа среди наших ребят-однополчан, которые хотели бы с ним встретиться на открытой площадке. Было сделано обращение, но, к большому сожалению, это обращение не было принято. Также, насколько я информирован, Совет старейшин хотел встретиться, переговорить о насущных проблемах и вопросах сегодняшнего дня. Однако и на эту встречу Александр Золотинский, как говорится, не изъявил желания прийти. Поэтому, конечно, не хочу особо будоражить, но есть определенные вопросы, которые нас волнуют. Ай хабатшва, партия, биш партия, ай хабатшва, эйд кахет кулаква, адуква, единая Абхазия, утахума форум, утахума псну, утахума зикюла, ауа, ута партия Кверлуп, ута движение Кверлуп, эйд кулана, ай хабатшва, тукурцит, Александр Золотинский пехна, Золотинский пехна, утава уидим калаци, уяшец. Рада. Абрейгуло заги, уаялова, вы радркулацу. Уяштахе ветеран Шварчейбетан, инициативная группа Начахацана, я живет с площадкой Эхдайна, уги интергертит, уги мабихет. Уи бзецем. Александр Золотинский па, я арахам бошагацара, яшацам, ахадат, дыхазат, ипсихазат, халаклазат. Ашки мабаха политика даналаго хейлахра кана хибку. Ай бишра алелга амштих бжишукса схан Москва дахинзоз арахята хусиус кузик асна джаджола ай бишрало хозахуда знажез хайлак паромашу ксерик захоша шука компьютер захоша патик ай бишхгана хиозги хохна бжишуксанза أبسنت تالدرخ وبس قندوتا أيتي رجع يشكانا يا أصلا أيتي أمشي بيمن أبسنت نتال قدوتا أي بيشرا خموخشة أخذ الزناجز أيزرا أصلا وبراد نارجي وبراد شيب في دراب خبزيش وكسنسو براه بفيد الزارة يستي أبريت ورزق أي بيش رزخاز جزاخ رزمورو أبات رزق رزوحني بززام أي بيش رنيلجا الباب ألكسندر زلطинский па Вора, как предатель Родины, был объявлен. Уважлара изгна, ухур яшера самхарас, абснекримаген, пегло за шахата завост, абстызик паласи и лажи он, абризиген каждна, унук что Москва анцет, учет бжишек сенцу айна бра, патриотца с финансовой корзины, готов Аллах живет мандариновый, парафинирование, хакуал живет, абризиги схитар, бегалсы, луска, бегалсаха, азара исти дейзрежа. Сатыбжак алысы зара так айсоны хазара так айсысквамхи сырыскыты суажбыр ах зяшым куес холцыр са сыжлыр изгынсы хиз яшым куес холцыр схос ходин схос хыз хуя агузы шишут хаяш а ты докажи хасеви что я предатель однозначно я не мог бы доказать что он предатель вот он акяд куязик пржехан ам сякул жеханир лахан исках хазалак талдира
يريتالر بشوزك يجدلو يلوشكاوت يريتالر يحكنوب وباسقن جزاء بقبشيست خجن بيستها يريخ زمر بزاقوا يريوب بريزي جاجل حيلق العزاز يخو جرانز سزيدم كل حيلق العزاز يريوب نزيت يولك يرويز أخشو يمن أقام شيمن أبار يمن نزيت أبسنا خدنا أنزا أخدنا أنزا نزيت يوشك سلوب حاجة جريلة قلوا أبسنا بسنجل يربيت أخدنا شي ناس ياشي يخوم بكشا أحند كاراتي رجرا أكيد سحنباوس كي جراسة كأمسكي دبنالنا تسرمز وابسقا عجل ريزو براسلك مين بمعجل عجل ريزو على رمز عجل ريزي يرى عجل كشرم سكيري خادم بلسنا تشي الحين تي زيت يوشك سيبجكي أرا خرو جل شجرة خبابسو حاجة حيبت خيط والله تخلا دشكالة حاجة حيبت خيط عاشكير وعزاز دحزك مرخيط دحزك مرخيط كرتولا ساكاشفيلي دوكس دنسا مشتخ يوشك سينامغو كماتريال زي إزغنا ساكاشفيلي راح تشرجي جلو بوس دحتها هكذا ساكاشفيلي يشتغل حرويز أحزق أنت زيد تنخخيط وخيط يا خزقون ده أنا مشتو يخوك يرجلو زحنا زكون ده أنا مشتو ويبيز حري ينقني يحزي جامزي يراب خشارة يمزم أمرال بحا أجزتوك كيمزم يتي خد جيشن داينا يكندتورو كيرجلو أنا يسحوت الشجرة أمسخ يحزي أروى أرجانا خلوما أجي بسنا يحبون الخيلك سبيس تريشن حيق أرجانا خلوما أبت سوابشي ستوكي رزقي زنك بيمتو بينينا واي رخ يراجيل خبشرقين كرقونا بلشاتك خواي حيشاجب حا زنك يمتي زليخي شو كده أرجاني رجالات خسرتنا يخزلوا سوي كنتورو كرقونا ناس برلمان نحشتو تحا شاس تارس تخوب парламента ус заурон пабу браднер рызык едгыл альфкепш едгылна бысqa يقلخو أبريامش تخوس زوا парламент ус زوزوم وبري لازا حد زدك يحبخيت بجايبه إنفيديا أو زوجدلو تحبسوا زنزاسك يحشزي حبسوا رحاشت خيت خوشة تلفزيون حبجادخن أوكرانيا رش حاب شو حلق كوكتيل موت وحلي حرب شيء تجهش كل جدها خلي يكون حسين أبري برلمان ده خاص ديوت حدا شوف حباك الله وأبريش رسخوس أبريش رسخوس عدرزجي دازجي خا يبغلو جبرك تخسر قبل تخسر كده يخزلوا سوريجوجي أبريش جاج ولا رسخوس رستخوب حق الله أبريش رسخوس شو ترى داين دهلا قلنا أوس هاتي ورتي تخوب خانة بزير على زوم يسكن بس حقباوة إن بنزا بس حقباوة هتخو هريح زمحو يعتخو حزامتو سلام خيك يسعى خاص سشاد زاي بشرت تخي أبا سرت حركو غنا حركو شيء أبسنا ويا دقيس كيف شيء بشيني جبا شخصك راخويشتي أبا سرت حركو خاقو يسكنك أبويبس بجي خاص وبرا يسكنك حرلا قلان يخرجي سرا أببري يزبو سزابم سزي سويز شهرك زلا يسحرتيس تخوبريو يخا يايرا إذا بسزام حير أو بس يسحرت تخو يرجي لك عوزرو أريزا حنكار دوزا دخاقلنا يشزا أخا يعنيجنا أتسرا أتكي زيني مزم شيني في غاية سرزعنا أبيب الشينالا جوز Александр Золотийский, па, министр Сданакас, вам такая как у них, драндат би отдел, акалсын, агудзера сынхон. Автомат асфахен на шакивский сыман, вас у анспан баха азза наги, чухли сыман, саат кшбрзу анашимтен, свини апшан, его инис фана ашнах пенджир яси. Скшин формер саниго. Хазаша асартан сынбудзар, милиция фигаков, драндат би отдел, издур попа бачконтра, юко гисхан. Лабжер призыван хайдр. Жару гисхан. А шаки автомат ирхан. Нас выездил заждукан и на паскан изхкесхан. Это говорит указ Александра Золотинского, он победит. Ама шурпа амбар сазуна, абджер рулга то баа хадисетра. И азоб сарвигана
Александр Золотинский Аббас Хоцаз Мусимаз Сайт, нас Ехазиху и Дро. Хуюка вас эстафета брейбашевса. Еробри и Самар Хазаб Джерала Руаджик Дершизик Сиздерц. Сханар Хану Басяс Ферстаху Абрахаца. Абрау кандидатуру Кумургулан. Абрах Идомукшан Хацацас Псуацас Яхавазер. Шатупу Эхабра Хачкун Шахтахоз. Афронта Хаза Бракун. Ацака на год Ханспиана год Срейхин Зилскавала. Ехафюк أو عربت مزنبات الزيوز زيك حنبات حوي إننا جاز ولا نتكرتي تشاجواكم كتشاجوا زراج ولا خيل قلوا يعني حتى جاء прокуратура أبزر زيكي حب خات يختني عزرخا прокуратура وس كرمه مكانه سكربليني كزيزة حمود تزوجوح نحمحيت يخا حرا حتى غبي بشتي حافظ قلوا زفلاك خزشز عزغب تزكي حازم حزشو زباكم يحوشوز الله حاجة تحرفه قلن سرقي براس يشرطو يسوشو زعلا ساشتس سويتس سرفه قلن أخا يخا شتتجالا حيتشاجو وقي يشرب حيسب خزوم سرا يخا خطالة بساز تعوز سباليتيكا مخا يسحوت أباسبورت شالا يخيكو بنبسن يحمو تينا عكرتوا يتنا يربن доказательства حيتشاجو بيا يحشبا حمام доказательства بزيو بكاد لحكم زارجي يتشرح قوتا باسبورتكوا измакртшаги حدروز على потек на едноханял عكرتوا гражданство змап судимо буй на хызги аурскил из ярай на пошацы юхо бакад и выдадимха Арзен бехан уинас апсуй нации дыхым хсырып на сакртшаги галин хоза азамс диаж а форма номер 9 рутотр хазар Арзен бабха дерглан яп имшаан апсу паспорт им тизет шала юкобо из тиз да ирёт мамоха докажите чадла печатла ихом зарги ажлар харахзыхна ютубу я паспорт шала я ахон шала юкобно я хахкило я ярбан доказательства яхтаху и жухба нискамзерги даже хунски азерги все равно я считаю это предательство. Генеральному прокурору Республики Абхазия Ачба Зурабу Шотович. Уважаемый Зураб Шотович, мы, ветераны войны, знаем, что в 1994 году прокуратурой Республики Абхазия было возбуждено и расследовалось уголовное дело в отношении Анкваб Александра Золотинского по факту незаконной передачи 18 августа 1992 года оружия, хранившегося в МВД Республики Абхазия, в Комитет государственной безопасности господину Яселяне. Фактически оружие было передано грузинской стороне на 4-й день войны. Некоторые материалы из данного дела были опубликованы позже в средствах массовой информации. По разным сведениям, нам стало известно, что в бытность Анкваба премьер-министром данное дело было изъято из архива и уничтожено. Надеемся, что это лишь слухи. Согласно закону Республики Абхазии о доступе к информации, просим вас предоставить нам или в СМИ Абхазии материалы данного уголовного дела. Если данное уголовное дело уничтожено и не хранится в архиве Генпрокуратуры, то данное обращение просим считать нашим заявлением с просьбой возобновить расследование по факту передачи оружия Анкваб Александра Золотинского, так как, по нашему мнению, данный факт является предательством Родины, а такое преступление не имеет срока давности. Ветераны Отечественной войны народа Абхазии 1992-1993 годов. Здесь есть предложение внести в данное обращение и определенные, скажем, фразы по паспортным делам.